Hai, saya Bonto. Kali ini saya akan membacakan cerita yang berjudul Harapan yang Pupus, karya dari si Bonto. Let's go! Langit sore itu berwarna jingga pudar, perlahan-lahan tenggelam ke balik cakrawala kota yang asing bagiku. Aku baru saja pindah ke sini untuk memulai hidup baru, meninggalkan masa lalu yang tak ingin lagi ku kenang. Sebuah taman kecil di tengah kota menjadi tempatku singgah, berharap ada kedamaian di tengah rasa gelisah yang tak kunjung reda. Di sanalah aku bertemu dengan Awan untuk pertama kali. Dia duduk di bangku taman, seorang diri dengan wajah yang seolah menyimpan banyak beban. Sebuah buku catatan terbuka di pangkuannya, tangannya menggenggam pena, namun terlihat ragu untuk menulis. Entah dorongan dari mana, aku menghampirinya. Biasanya, aku bukan orang yang mudah memulai percakapan dengan orang asing. Tapi, ada sesuatu dalam sosok Awan yang membuatku merasa perlu. Hai, kamu suka menulis? Tanyaku, merasa sedikit gugup. Dia terkejut, namun tak lama kemudian dia tersenyum kecil. Iya, kadang-kadang, jawabnya sambil menyodorkan buku catatan itu padaku. Di halaman yang dia buka, ada berbagai puisi dan prosa pendek tentang cinta dan kehidupan. Penuh emosi, namun sederhana dalam kata-kata. Aku mengangguk pelan, merasa kata-katanya menyentuh, meski tak semuanya ku mengerti. Awan bercerita dengan lirih bahwa ia menulis untuk melampiaskan perasaan yang ia simpan sendiri. Kami terus berbincang, seolah dua orang asing yang sudah lama mengenal. Ada percikan hangat dalam obrolan itu, mengalir lembut dan alami. Beberapa minggu berikutnya, Awan dan aku bertemu hampir setiap hari. Kami sering bertemu di taman yang sama atau di sebuah kedai kopi kecil di ujung jalan. Aku mulai merasa Awan adalah teman yang tak pernah kusangka akan kutemukan di kota ini. Seseorang yang bisa mendengar tanpa menghakimi dan membalas tanpa menuntut. Namun, di balik kebaikannya, ada sesuatu yang selalu terasa tertahan. Saat itu, kami sedang duduk di balkon kafe, menikmati matahari sore yang hangat dan memandang orang-orang yang berlalu lalang di trotoar. Aku sudah merasa cukup dekat dengannya, dan perlahan mulai menyimpan perasaan yang lebih dalam. Aku ingin tahu, apakah Awan merasakan hal yang sama, atau ada hal lain yang membuatnya tetap bertahan di sisiku. Awan, pernahkah kamu merasakan kehilangan? Tanyaku tiba-tiba, mencoba memahami sedikit lebih jauh tentang dirinya. Awan tersenyum, tetapi senyum itu tampak pahit. Semua orang pasti pernah kehilangan sesuatu, bukan? Jawabnya samar, lalu mengalihkan pandangan ke arah langit. Sejenak, aku ingin mendesaknya untuk menceritakan lebih banyak, tetapi aku takut membuatnya pergi. Namun, hari itu, aku bisa merasakan jarak yang begitu besar antara kami, meski kami duduk di samping satu sama lain. Aku mulai bertanya-tanya, apakah mungkin ada seseorang di masa lalu Awan yang tidak bisa dia lupakan? Seseorang yang meninggalkan bekas yang dalam di hatinya? Dan jika itu benar, mungkinkah aku bisa menyembuhkan luka itu? Namun, setiap kali aku mencoba menanyakan, Awan akan menghindar. Aku tak tahu apa yang sebenarnya dipikirkan. Ada kalanya dia terlihat sangat bahagia, tetapi di lain waktu, dia akan tenggelam dalam kesedihan yang tak bisa kutemukan sumbernya. Ketika kami bersama, kadang-kadang dia memandangku dengan cara yang membuatku berharap ada lebih dari sekedar persahabatan. Tetapi detik berikutnya, dia akan menarik diri kembali ke dalam dunia sunyinya. Hari-hari berlalu dan perasaanku semakin dalam. Aku jatuh cinta pada Awan. Meski aku tahu ini adalah perasaan yang sulit dan beresiko. Suatu malam, di bawah hujan deras yang membasahi kota, aku tak tahan lagi menyimpan perasaan ini sendirian. Saat itu kami berteduh di bawah pohon besar di taman. Keduanya menggigil kedinginan, tetapi tak ada yang bergerak untuk pulang.
Ada sesuatu dalam suasana itu yang membuatku merasa harus berkata jujur. Aku menatap matanya yang tampak seperti lautan dalam dan kelam. "Awan," kataku pelan, suaraku bergetar. "Aku mencintaimu." Awan terdiam, pandangannya teralih ke jalanan yang basah. Wajahnya seperti dipenuhi dengan rasa ragu-ragu dan sesak yang tak terucapkan. Hujan mengalir di antara kami, tetapi aku bisa melihat matanya yang mulai berkaca-kaca. "Maaf," katanya dengan suara pelan, hampir seperti bisikan. "Aku tak bisa." Hatiku hancur mendengar jawabannya, tapi aku menelan rasa sakit itu, mencoba mengerti. "Apa kau masih mencintai seseorang di masa lalumu?" tanyaku, mencoba memaksa sedikit keberanian agar memahami. Awan menutup matanya sejenak sebelum menjawab. "Iya, namanya Lintang. Dia pergi dan aku tak bisa menghentikannya." Seolah menghancurkan semua harapan yang ada, aku mendengar cerita Awan tentang Lintang. Mereka pernah bahagia bersama, namun Lintang pergi meninggalkannya tanpa alasan yang jelas. Sejak saat itu, Awan merasa dunianya hancur, seolah bagian dari dirinya telah ikut menghilang bersama Lintang. Aku merasakan kepedihan yang ia bicarakan, seolah aku ikut merasakan dalam hati. Aku mencoba menerima kenyataan itu, bahkan setelah perasaanku kutumpahkan, aku masih tetap ingin menjadi bagian dari hidupnya. Walaupun hanya sebagai teman, namun semakin sering kami bertemu, semakin aku merasa bahwa aku tak pernah bisa sepenuhnya menghapus bayangan Lintang dari hatinya. Suatu hari, Awan mengajakku ke tepi danau kecil di pinggiran kota. Langit biru membentang di atas kami, tetapi di wajahnya ada kegelapan yang tak bisa kusentuh. Dia duduk di tepi danau, melempar batu ke permukaan air yang tenang. "Kadang, aku merasa seperti danau ini," katanya tiba-tiba. "Tenang di luar, tapi dalamnya penuh dengan bayangan dan rahasia." Aku duduk di sampingnya, berharap kehadiranku bisa memberinya sedikit kenyamanan. Dia melanjutkan. "Aku tahu kamu ingin menolongku, mengisi bagian yang hilang di hatiku. Tapi ada yang tak bisa diperbaiki, meskipun aku ingin." Malam itu, aku memutuskan untuk menjauh, memberi Awan ruang untuk merasakan segala perasaan yang ia simpan. Aku tahu, tak peduli seberapa keras aku berusaha, aku takkan bisa memaksa hatinya mencintaiku. Aku hanya bisa berharap bahwa suatu hari nanti dia akan menemukan kebahagiaan meski tanpa kehadiranku. Aku mulai berhenti datang ke tempat bisa kami bertemu, berharap jarak ini akan membantu kami. Aku tahu, jika terus berada di sisinya, aku akan semakin terluka. Namun, justru pada saat aku memutuskan untuk pergi, Awan mulai mencariku, mengirim pesan dan memintaku untuk bertemu lagi. Akhirnya kami bertemu di taman yang sama. Dia menatapku dalam-dalam, seolah ada sesuatu yang ingin ia katakan, tetapi tertahan. "Aku tak ingin kehilanganmu," katanya, suaranya serak. "Meski aku tahu, aku tak bisa memberimu apa yang kau butuhkan." Aku terdiam. Mataku mulai berkaca-kaca. Kata-katanya seperti pisau yang menusuk, memberi harapan tetapi juga menyakitkan. "Lalu, apa yang kau inginkan dariku, Awan?" tanyaku, mencoba menahan air mata. Dia menatapku dengan ekspresi yang tak bisa kuartikan. Ada cinta, ada rasa sakit, tetapi juga ada rasa bersalah. "Aku ingin kamu tetap ada. Meski aku tak tahu sampai kapan aku bisa melupakan Lintang." Aku menangis mendengar jawabannya. Akhirnya aku menyadari bahwa aku tak peduli seberapa dalam perasaanku, Awan tetap tak bisa memberiku sepenuhnya.
Di akhir pertemuan itu, aku memutuskan untuk benar-benar melepaskannya. Aku mencintainya, tetapi aku lebih mencintai diriku sendiri untuk tetap terjebak ke dalam cinta yang tak akan pernah terbalas sepenuhnya. Dengan langkah berat, aku meninggalkan taman itu, meninggalkan awan, dan membawa kenangan yang pahit manis bersama. Hari demi hari berlalu, dan perlahan-lahan aku belajar menerima kenyataan. Aku mungkin takkan pernah bisa sepenuhnya melupakan awan. Tetapi aku percaya bahwa aku telah melakukan yang terbaik. Aku merelakan membiarkan cinta itu tetap ada dalam hatiku, sebagai bagian dari perjalanan hidupku. Awan mungkin akan terus mencari bayang-bayang lintang dalam setiap orang yang dia temui. Tetapi aku telah memilih jalan yang berbeda. Aku memilih untuk mencari cinta yang juga memilihku sepenuhnya. Dan meskipun luka ini mungkin tak akan pernah sepenuhnya hilang, aku tahu aku telah menjadi lebih kuat karena pengalaman ini. Di penghujung malam, aku berdoa agar suatu hari nanti, aku dan awan bisa menemukan kebahagiaan kami masing-masing di tempat yang tak lagi dipenuhi oleh bayang-bayang masa lalu.